I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa viral i video wa hap ka manbei ha u sarok rel, heipor wa dang lai ka rel. Tæ ton sdang i cha ka video. Tæ kamwa da yoo phi ha kani ka video, da yoo wa hap ka manbei kawa tip kam ka Kusum Lata Sharma, ha luti rel heipor wa dang lai ka rel iwa ya jngai du 10 inchi hi na ka. Kani ka manbei da lait ko ne yap, wei ym em u mynsoo ko. Kani ka video toh kawa da khlan bha u viral ha ki rynsan social media kamwa man katæ, wei katkam ki khubor wa da yoh katæ ka manbei toh kawa mut u ku ne board ya ka rel kawa pyrtuit Gomti Express ha Firozabad, tangwa da tler ne slip ko heipor wa da lai wei speed katæ ka rel. Wei ha kani ka video da yoo i leh wa katæ ka kynthai da neh ko khlem khih, heiwa neitæ wan da yarap pynlait ki ya ka deiwa rah ya ka chajrong. Tæ kani man ko kam ka nuksa ya i waroh wa hawa ku ne hiar rel hap syndong bha, wei ym hoi u jan, khamtam ya ki kynthai mynda ku ne hiar heipor wa lai ne speed ka rel suk bha u tler ne ur. Kamtæ hap ya syndong bha, khnang wa yow lait na iwon iwon i jia wa sniawsih. Tæ kamwa man katæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi. I khublei ya phi waroh, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.